Teekond Põhja-Norra rannikule Lofootide saarestiku servale kestab 2 päeva. Umbes 1400 kilomeetrit maanteid viivad veel suhteliselt vesisest Eesti kliimast lummavatele Põhjala lumeväljadele, kus õhutemperatuur langeb järsult 25 graadini. Imeilusa loodusega Põhja-Norra kutsub eestlasi Suusamäele matkama ja kalapüügile. Mina istun autos koos fotohulludega, kelle reisi suurimaks eesmärgiks on saada parimaid pilte virmalistest. Näete nii virmalis? Mul pulss sees taab ja lähme pildistame need asjad üles. Vaata seda terve üle taeva on nagu nüüd näha. Vaata, kus mängi, mine hulluks! Täitsa! Usku, vaata! Wow. Ma näen! Siia me jääme ühesaks, siia me jääme! 5 sekundit või? Hans, kuidas sa tunned ennast? Väga hästi! Ma proovin 10 kätte! See, mis siin taevas on, see on pilus praegu! Selle jaoks tulime siia! Sätin statiivi hetkel paika! Wow. Ja tundub, et see asja läheb siin päris võimsus! Miks fotograafid neid virmalisi nii ilmsasti taga ajavad? Sest et enamustel fotograafidel ei ole võimalust neid näha ja siis see on selline fotograafid üks kõige suurimaid unistusi enne virmaliselt saada oma kaameraga ka jäädvustada neid. Sest et see ei ole ka lihtne, see vajab teatud tehnikat ja sellepärast me siin olemegi, et ennast proovile panna. Fotokütid käisid virmalisi jahtimas pea igal öösel. Mõnikord oli tulemus parem, vahel läks kehvemini. Müstilise loodusnähtuse võimas vaatemäng oma täies ilust tuli aga kuidagi kaadrisse saada ja seepärast läks tõeline fotohunt kas või ihu üksi terveks ööks pimedusse oma võimalust ootama. Ja see võimalus tuli. Kas te näete, kui tugevaks mäng läks? Täpselt siin mu selja taga ja see on üle terve pea. Ja väljas on selline rohekas kume, üli ilus mõnus rohekas kume, aga nüüd ma asun ruttu pildistama. See on üli mõnus. Praegu püüan seda kogu ilu jäädustada. Tahaks otsida veel esiplaani, aga ei tohi praegu lasta seda momenti käest. Uskumatu! Vaadake, kuidas see kõik mängib!